Cécile se sont enfuis cette nuit, et que la lune de cils jusqu'au matin n'a pas lui. On dit qu'un foulard de brume fit pour elle un voile blanc, fit à l'hasard un costume tissé de nacre et d'argent. Savait au village que Cécile allait souvent rêvasser dans les herbages et danser avec le vent. On riait de ce Lazare sans amis, sans fiancé, qui rôdait près de la mare et n'allait jamais danser. On dit que Lazare et Cécile ont un soir changé d'avis. C'était pourtant pas facile de se cacher près d'ici. Ils ont joint leur solitude, ils ont partagé le vent, prenant la douce habitude de s'aimer secrètement. Au bout de quelques semaines, il parut aux indiscrets que dans sa jupe de laine, Cécile s'alourdissait. Alors il fallut les entendre tous crier au déshonneur, mais Cécile, qui est tendre, a préféré le bonheur. On dit que Lazare et Cécile se sont enfuis cette nuit. Il y a bien des imbéciles pour en sourire aujourd'hui. Pourtant jusqu'au bout des saules, ils se sont tenus la main, puis épaule contre épaule, ils ont suivi. On aurait voulu peut-être voir Cécile dans l'étang et sur la branche d'un hêtre trouver Lazare pendant. Sans chaîne, on aurait pu suivre leur cortège en soupirant. Mais ceux que l'amour délivre préfèrent s'aimer vivant. On dit que Lazare et Cécile se sont mariés cette nuit dans la lumière fragile des heures d'après minuit. On dit qu'au creux de la mare, la lune en deux se brisa, formant deux anneaux bizarres qu'ils se glissèrent au doigt. Lorsqu'ils ont couru ensemble, le vent leur fit un manteau. Moi qui ne dormais pas, j'en tremble de les avoir vus si beaux. Toi Cécile, toi Lazare, apprenez à votre enfant que jamais on ne sépare ceux qui s'aiment simplement, que jamais on ne sépare ceux qui s'aiment.